Tabe'! Pammopporang mama', dallekang mala'biritta, ri sari karatuanta, lempoang matinggita. Benteng tassimpunna Butta Goa, tonasa' tamanrappana Butta Bone. Atta kamase-masena Allata'ala, umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cucu kasi-asina Adam alaihissalam, uleng ri Balassoka, koroa ri Paralloe, lampung takabassina Moncolloe. Tabe' Karaeng, ana' mancanna Allata'ala, tuniteanga ri bulang, lassukka ri matalloa, tunipattete ri tarua, tunikiorianga ri bintoeng, tunipanjari paccupa langi', pagala-galana buttaya.